Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Tobie chwała, narodzony, dla zbawienia wszystkich ludzi. Panie Jezu, Synu Matki, która z Ducha Cię poczęła. Tobie dzisiaj oddajemy myśli, słowa i uczynki. Ty przeniknij je swą łaską, aby godne były Ciebie. Twoja gwiazda betlejemska stała się już jasnym słońcem i oświeca drogę życia, którą chcemy iść ku Tobie. Chryste, któryś się objawił wielkim mędrcom i pasterzom, cześć i wieczne panowanie Ojcu, Tobie i Duchowi. Amen. Chrystus przychodząc zwiastował pokój wam, którzy byliście daleko, i tym, którzy są blisko. Uczyniły mnie Twe ręce, Panie, i kształt mi nadały. Obdarz mnie rozumem, bym się nauczył Twoich przykazań. Ci, którzy Cię wielbią, widzą mnie i się weselą, bo zaufałem Twojemu słowu. Wiem, Panie, że sprawiedliwe są Twoje wyroki, że dotknąłeś mnie słusznie. Niech Twoja łaska będzie mi pociechą, zgodnie z obietnicą daną Twojemu słudze. Niech Twa litość mnie ogarnie, a żyć będę, bo Twoje prawo jest moją rozkoszą. Niech zawstydzą się pyszni, bo niesłusznie mnie dręczą. Ja zaś będę rozmyślał o Twoich przykazaniach. Niech zwrócą się ku mnie Twoi wyznawcy i ci, którzy uznają Twoje napomnienia. Niech moje serce doskonali się w Twych ustawach, abym nie doznał wstydu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Od nieprzyjaciół moich wyzwól mnie, mój Boże, broń mnie od tych, którzy przeciw mnie powstają. Wybaw mnie od złoczyńców i od mężów dyszących zemstą, bo oto czyhają na me życie, spiskują przeciw mnie, mocarze. A we mnie nie ma zbrodni ani grzechu, Panie. Bez mojej winy tu biegną, by mnie napastować. Obudź się, wyjdź mi na spotkanie i zobacz, bo Ty, Panie, Boże zastępów, jesteś Bogiem Izraela. Na Ciebie będę baczył, mocy moja, bo Ty, Boże, jesteś moją warownią. Wychodzi mi naprzeciw Bóg w swojej łaskawości. Bóg sprawia, że mogę patrzeć na klęskę mych wrogów. Opiewać będę Twoją potęgę i rankiem będę się weselić z Twojej łaskawości. Bo stałeś się dla mnie warownią i ucieczką w dniu mego ucisku. Będę śpiewać Tobie, mocy moja, bo Ty, Boże, jesteś moją warownią. Mój łaskawy Boże, chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Odrzuciłeś nas i złamałeś, Boże. Rozgniewałeś się, lecz powróć do nas. Wstrząsnąłeś i rozdarłeś ziemię. Ulecz jej rozdarcia, albowiem się chwieje. Ludowi Twemu zgotowałeś los twardy. Napoiłeś nas winem, które moc odbiera. Dla tych, którzy Ci służą, znak postawiłeś, by uciekali przed łukiem, aby ocaleli, których Ty miłujesz. Wspomóż nas Twoją prawicą i wysłuchaj. Bóg przemówił w swojej świątyni.
będę się radował i podzielę Sychem, a dolinę Sukot wymierzę. Do mnie należą Gilead i ziemia Manassesa. Efraim jest szyszakiem mojej głowy, Juda moim berłem. Moją misą do mycia jest Moab, a na Edomie mój but postawię. Zatriumfuję nad Filisteą. Któż mnie wprowadzi do miasta warownego? Któż mnie doprowadzi aż do Edomu? Czyż nie Ty, Boże, który nas odrzuciłeś i już nie wychodzisz z naszymi wojskami? Daj nam pomoc przeciw nieprzyjacielowi, bo ludzkie wsparcie jest zawodne. Dokonamy w Bogu czynów pełnych mocy, a On podepcze naszych nieprzyjaciół. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus przychodząc zwiastował pokój wam, którzy byliście daleko, i tym, którzy są blisko. Wśród okrzyków wesela zwiastujcie to i głoście, rozgłaszajcie aż po krańce ziemi, mówcie, Pan wykupił swego sługę Jakuba. Narody ujrzały sprawiedliwość Twoją, Panie, i wszyscy królowie Twoją chwałę. Módlmy się, Boże, Twój jednorodzony Syn ukazał się w naszym ludzkim ciele. Spraw, aby Zbawiciel, który zewnętrznie był do nas podobny, przekształcił nas wewnętrznie, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.